ipar ni namboru nami on, molo tangiang parjolo sian hami hulahula marga Turnip. Sai anggiat ma songon ganjang ni umur ni namboru nami on, hamu saluhut pinomparna. Suang songon i ma dohot angka pinomparmu sogot, anggiat ma lobi 293. Harana i do nangkin mudah-mudahan mandok kaluar i. Jadi ma pangidoan parjolo, tamba ni pasupasu. Jadi ala na ulos do tahinta na marhula boru, ala lima do ulos na martohonan. Alani mangarade ma hamu sesuai dohot naung nihataonmu, ise ma sijalo na lima i. Hujolo ma jo hamu, i ma jo parjolo. Asa simpur magodang pahompunta si Michael dohot si Aldo i. Molo pe ndang dapot angka na pinangido ni rohanta, dipasupasu Tuhan ma pahompunta na dua on. Mangihut tu sude marga Situmorang, hamu sude pinompar ni namboru on. Manogu do tandingku. Ingkon naeng baenonku do boru na deak parumaenmi. Alai ndang dipasupasu Debata. Molo i ma angka partingkian do ruhut dipasupasu Tuhan i, pahompunta on tagomgom ma i bagasan las ni roha. Jadi sidohononku tu ito dohot lae, songon i dohot hamu sude tubu ni lae Ompu Kardo on. Pataridahon las ni rohangku asa simpur magodang anak na olo mangihut si Michael dohot si Aldo on. Kirimhon hamu on kiriman ni ompungna on da. Kirimhon hamu on hu Manado. Kirimhon hamu asa dapot na niluluan ni na dua on. Jumpa na nijalahanna tu angka tingki na naeng ro marhite tangiang nami sude angka ompungna. Pasahat on lae dohot ito. Urupi hamu lae on da, hamu sude angka bere nami. Songon i ma di hela nami, lae dohot ito. Molo hami sude angka na godang, angka parsangoban dope nangkin na hubaen hami ruhut ni hamu sude di da ito da. Alai na songon dia pe na pambahenan nami sude angka bapa, iboto ma i da dohot angka paribanmu sude dison. Las ma rohamuna na dua. Pande nami, pande na malo sahat on. Hubaen hami ulos pasupasu, hurahut hami, hupohol hami iboto nami, lae nami, hela nami dohot boru nami. Ai damang ma tangkas na uli na uli.